Haia, Yasmin ydw i. Dwi'n dod o Gaerdydd yn Gymru. Dwi'n trydydd genhedlaeth Pakistani. Teulu o fy nad yn dod o'r Faisalabad yn Punjab, Pakistan. Ond fy mam yn fy nad yn dod o Gaerdydd. Es i i'r Pakistan pan roeddwn i 7 oed, ond I haven't been there since. Dwi'n feddwl bod fy profiad ydi gwahanol iawn. Dwi'n teimlo fel menyw BME queer Cymraes, dosbarth gweithiol yn dod o De Caerdydd. Dwi'n cael fy nyweld predominantly gan siarad y Cymraeg fel menyw new person diverse. Dydy pobl ddim yn feddwl bod ethnic minorities yn siarad Cymraeg. Dwi'n cael lot o sylw o'r hewedd hynny sy'n wneud i fi teimlo yn anghyfforddus. Dwi'n keen i bystio rai o preconceptions yma yn wled agored. Dydw i ddim yn adnabod fel ethnig. Mae'r gair ethnig yn dod o'r iaith Greek. Basically, it means stranger. Cefais i fy ngeni yn Gaerdydd, so es i'r meithrinfa dwyieithog, ond es i'r ysgol Saesneg pan roeddwn i'n plentyn. Ar hyn o bryd dwi'n wneud fy'r masters yn y ganolfan ar gyfer astudio am Islam in the United Kingdom yn Prifysgol Caerdydd. Dwi'n cael llawer o profiad yn wedi ddysgu Cymraeg yn Gymru. Dwi'n cael llawer o'r access am gwybodaeth am cwrsiau uwch, etc. yn Cymraeg yn fy prifysgol. Ond i fod yn onest, fy Cymraeg yn mwy well na fy Punjabi. Dydw i ddim yn wedi cael y profiad am ddysgu new studio Punjabi yn fy'r ysgol yn fy prifysgol. Dwi'n teimlad bod mae'n hemryd i pobl i ddysgu eu mamiaith. Dwi'n feddwl bod pobl heb iaith ydy pobl heb galon. I saw some graffiti once in Canton. I really like that. Defnyddio Cymraeg fel menyw pwy sy'n edrych fel ethnic or whatever. It's quite unusual and it's quite rare. Ond mae pobl BME wedi bod yn Tiger-Bray ers canrifoedd. Ysgrifennau sydd erthygl am magazine Burnt Rooty am fy identity fel person Pakistani. Term Pakistani yn cyfeirio o diaspora o South Asia fel Bangladesh, Pakistan, India, Sri Lanka, etc. Pwy sy'n byw yn yr ardal o gwmpas yr Afon Taff yn Gaerdydd. Dwi'n wedi cael profiad negyddol fel person o colour yn Gymru. Mae'n pwysig i chwerthin. Dwi'n wedi cael llawer o profiad negyddol, ond bod fy profiad arwain ata i yn gweithio gyda'r pobl o colour yn Gymru. Dwi'n wedi wneud gyda'r The Ethnic Minorities and Youth Support Team fel research assistant, weithio gyda'r gymunedau diverse yn Gymru, pwy sy'n dod o'r Asia, Africa, and mixture of first and second generation migrants. Mae hi'n pwysig iawn i siarad am pethau yn y cymdeithas pwy sy'n tipyn bach anodd i siarad am.